Міне, бүгін күз мезгілінің ортасына да жетіп қалыппыз. Айнала алтын түске бойып, құлпырған сәтте шығармашылықта жүрген өнер майталмандарының шабытының ашылатыны бар. Мәселен, шығыс серісі Абдулкәрім Хит Продакшнның көмегімен кезекті бейне баянын түсірсе, кешулік арулар мұхит асып, Майамиге жол жүріп кеткен. Әсіресе жылдың үшінші кезеңінде 2008 жылы құрылған сұңқар тобы өнер майдандағы 4 жылдығын атап өткен. Сол секілді асыл этно тобы мерейтойын тойлатып, 5 жылдыққа дайындық ретінде философиялық ойға толы туындыларын жарыққа шығарды. Адам баласының бір-бірін мерейлі, мерекелі күндерімен құттықтау көнеден келе жатқан дәстүр ғой. Дәл бүгін дүние есігін ашқан жігіттер квартетінің мүшесі қоңыр дауысты бағланды қалың қазақ елі 29-шы туылған күнімен құттықтайды. Сонымен қатар жақында 25-ке толған арнаулық салтанатқа жолдасы мына бір қымбат көлікті сыйға тартқан Хит ТВ музыкалық арнасы қазан айының туған күн әрі қуаныш иелерін құттықтаймыз. Мен әрдайым сіздерді отбасыларыңызға аманшылық тілеймін. Шын жүректен құттықтаймын. Біз VLM тобы шын жүректен барлықтарыңызды құттықтаймыз. Әрқашанда Хит ТВ-ді көріңіздер.